Guadalajara, aquí estamos programándoles. Eddie Castillo. Suscríbanse a mi canal, por favor, como Eddie Castillo. Estamos en YouTube, ¿cómo no? ¡Ánimo, mi banda! ¿Todo chido, mi gente? Manden un saludo a Guadalajara, por favor, ¿no? Ey, dile que se suscriban a mi canal como Eddie Castillo. Diles a la banda. Chido, mi compita, la neta, toda madre, que estén bien y Dios me los bendiga, Chido. Bye. Please, say you. Hello, Guadalajara. Tell me, please. Say you, Guadalajara. Hello, solamente. Guadalajara. I'm from Guadalajara. And my videos is just for the enjoy for the people. You're on holidays. Please. Hello from Guadalajara. Hello. Where are you from? Canada. Canada. I'm here in Vancouver. Thank you. I'm here in Vancouver. I work in Vancouver. You worked in Vancouver. Oh. Quebec. Seven years. Quebec. Canadá. Quebec. Manitoba. Hermoso, beautiful, Vancouver, Canadá. Hello. So you want me to take Okay, pictures? okay. Sí, please. Hello, Guadalajara. Your friends. Yes. Hello, Guadalajara. Sí, Guadalajara. Hello. Bye, desde Toronto. Quebec, Montreal. Quebec, Montreal. Where are you from? Really Piquito. Poquito, pero here, Lenore. Guayabitos. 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 Have fun. You have a days al 100. ¿De dónde son ustedes? De Guadalajara también. ¿Ustedes también? ¿De Guadalajara el estado de ustedes? ¿De por dónde? De ahí yo por el estadio Jalisco. Ah, por ahí son. Mira, pues manden un saludo a Guadalajara. A toda la perdida, la mono y la esperanza. A huevo, busquen el Eddie Castillo, va a estar en YouTube y la neta andamos programando todo de Guayabito, sino que está perro. Muchacho, Chingón a la chido. playa. Al Sí, 100, carnal, y ojalá y sigan mi canal, ¿vale? Eddie Castillo. No, ¿Eddie Castillo? Eddie. Ya Y está. te manden saludos a donde quieran, no le hace aquí andamos. no, somos del barrio, todo. Ah, mira, qué Por chido, de aquel lado, por chido el- mi banda, aquí andamos, la Ya neta, está. chido, Dale. Dios los bendiga, hasta luego, Vale, chido. vale. A huevo. Pero si me siguen, suscríbanse. Eddie Castillo, Eddie, Simón. Aquí andamos, mi gente, en Guayabito 2018. Y la neta, aquí está el compa el Gonzo. Y la amiga se está portando chido porque me cargó mi teléfono y me cargó la cámara para hacer video aquí para ustedes. La verdad, sí la vi ayer, que me ella hizo caras porque la... Mira, ayer fíjense lo que pasó. Ah, amiga. Una canadiense me invitó 2 caguamas y la amiga me dijo, ¿cómo la canadiense me va a invitar ella a mí? Pero es normal que un amigo entre amigos cada quien coopere, ¿no, Gonzo? Es normal cooperación. todo está Yo te invito bien. 2 caguamas, tú me Ya invitas se 2 hizo, caguamas. La no sé. machaca, ahora sí que chale, diciendo, sobres, vámonos, ya está. ¿Cómo le llaman a la canción? Está bonita esta niña, güey, se me hace que aquí me quede Ándale, hay que hacer un video de enamoramiento. Ándale. Ay, nomás un abrazo y ya, ¿qué tiene? Qué gacha eres, neta. Que dice la canción que te mantiene la mujer. ¿Tú sí quieres darme un beso en la cacheta nomás? Ándale. ¿Qué tiene? Normal. Para la cámara, ándale. Nah, no, Estaría sí, chido. Guayabitos. ¿Qué youtuber, oye, ¿qué youtubero te gusta, la neta? Al que ves. Uno, di uno, porque si lo voy a subir, neta. Uno que te guste. ¿El Alex Extrechi o cuál te gusta? ¿El Juan Zurita? ¿El Escorpión Dorado? ¿Cuál te gusta? ¿O el Guerrero Tumorro? Porque si lo voy a subir, ¿no? ¿Cuál? El Mario Bautista, el guapito. Chido, un saludo para el Mario Bautista, cómo no. No soy famoso, pero algún día lo va a hacer mi compa Mario Bautista. Al rato nos vamos a andar viendo, porque usted ya tiene más visitas que uno, sí. Pero al rato ya sabe, a huevo que lo ve. Pero al rato estos saludos son chidos y chido mi Mario Bautista, el Escorpión Dorado, Guerrero Tumorro, Alex Extrechi, el Juan Zurita, el Yuca, cómo no, también, cómo no, huevo. Aquí andamos así, carnal. Cómo no, Dios los bendiga. Aquí con la amiga también. ¿De dónde eres? Where are you from? Oh. Say hi, Guadalajara. Hi. Hola. Manda saludos a Guadalajara. Hello, Guadalajara. Oh, I love Guadalajara. You love Guadalajara? Yeah, they're just From- well, Tlaquepaque. ¿Tlaquepaque? They're Tlaquepaque. I like. Nosotros centro de Guadalajara. I took the bus to Autón de Guadalajara. I like. Hola, Guadalajara. Adiós. Mira, aquí estamos I al like 100. Guadalajara. Chido. I was there 2 weeks ago. Yes? Yeah. ¿Cuánto tiempo va a estar en Guadalajara? How long from Oh, Guadalajara? two nights. Where?
in but No, I sleep in Tlaquepaque. I take a bus. Okay. Guadalajara. Thank you Go for- to the big market, you know. Okay, see? The big, You know everything in Guadalajara. I've been there lots of times. Every Thank year you. go 2 times. Thank you for your time. Y adiós, chido. Adiós. Al 100, carnal. Adiós. Bye. Eddie Bye. Castillo. Saludos a Eddie Castillo. Sí, Eddie Castillo. Chido. And I mucho like people from Guadalajara. Gracias. They're Thank you. nice. Thank you. Thank They're- you. Me too. yeah. Especially I love the people. Yeah. All the people. Oh, I love Mexico. Todos son mis amigos al 100. Di al 100, carnal. Al 100. Así, Carnal. carnal. Eso. Guadalajara, chido. Aquí andamos Ya, al la 100. Guadalajara. Gracias. Hey, Gonzo, cabrón, tú llegaste primero. No sé qué. Mira, compas también del estadio, somos compas del estadio, Jalisco también. Ya ves, son compas de nosotros. Pero me voy a enamorar de las del Oxxo, de las tres hermanas del Oxxo. Al otro que se famoso. Pero le gusta a ella, Juan Bautista. Mándale un saludo, a lo mejor quien quite. Andamos al 100. She's so cute. Sí, she's so cute, yes. She's beautiful. Yes. Hasta luego, se suscriben, hasta luego. Chido, Eddie Castillo, huevos, chido. Que andamos, mi Gonzo, al 100, carnal. Es una Very publicidad nice machina. girl. Sí, yes. Pero no me pelan. Llegamos primero y nos... Gracias, mi gente, aquí estamos con Eddie Castillo. Todos toman, la verdad, que muchos videos con los del Oxxo, pero ya son muy buenas personas, la verdad. Y compren aquí en la pura esquina de cuando vengan a Guayabitos, en la pura esquina, no sé cómo se llama la calle. Pero chido, aquí estamos en el Oxxo, al 100, no puedo decir marcas, pero pues estamos recomendando qué tiene. Pero también saben y leen, cómo no, chido. Dios los bendiga, es su amigo Eddie Castillo, cómo no. Hasta la próxima. ¿Qué dicen, amigos? Soy Eddie Castillo, aquí estamos con un compita aquí de Guayabitos. Y nos va a mandar un saludo para Guadalajara, como no, dígale mi compa algo, lo que quiera, mandar un saludo a alguien. Aquí el compa pelón. Eso es todo, al 100, damos una... Saludos para Guadalajara. Y Eddie Puro Castillo, fit. ¿verdad? Que se- Eddie Castillo, aquí con mi compa. Eso es todo, mi compita. Estamos, saludos para Jalisco y a todos los que están allá. Y estamos aquí, Saluditos. Agüito. ¿Cómo está el clima, la neta? Aquí todo tranquilo, viejo. Bien bonito, la neta, se Bueno. nos está presentando, gracias, la neta, el compita aquí está, ¿cómo le dicen? Yo soy el pelón. los A potes. huevo, al 100. Un saludo chido, la neta, para Guadalajara, de aquí de mi compa el pelón. Y aquí está, la neta, al 100, mandando saludos para toda la gente, la neta, chido, ¿verdad? Guadalajara, de aquí desde Guayabo hasta Un saludo para Guadalajara. A huevo, otra vez el compa, al 100, al 100. Si quieren salir toda la familia para Arriba, mandar ahorita, saludos, Simón, aquí estaría. ahorita si me hacen el paro chido. Sí, ahí está, Arre, mira. voy. Ahí está el paraguas este verde. Arre, ahorita Para voy. que salga toda la familia, ahí está la Simón, ahorita voy, sí. Chido, mi compita, la neta, gracias por hacerme el paro a subir ese video. No, no hay pedo, cabrón. Y dile que se Aquí suscriban andamos. a mi canal, Eddie Castillo. Eric Castillo. En aquí YouTube, andamos, que me viejo. busquen en YouTube y en Facebook también como Eddie Castillo. Simón. Soy de Guadalajara, al 100, mi compito. Ánimo, mi compa, chido, Pura gente andamos. acelerada, chido. A huevo. Chido, mi gente. Todo tranquilo y todos nos pasamos muy bien. Al 100, chido, mi compa, gracias, ahí estamos. ¿Qué dice mi gente? Aquí andamos, como no, programando aquí desde Guayabitos. Rodado 2018 con mis amigos, pero se fueron. Pero aquí estamos programando nosotros. Como no, mi compa el Gonzo todavía quedó y aquí estoy todavía yo, su servidor Eddie Castillo, y estamos programando un bonito clima. La verdad que aquí todo es familiar y a pesar que no es temporada alta, la gente está y hay mucha gente y ahí les va a ir un programadón en breve, sí. Un Tech Shop Watson, no. Sí, mi banda, aquí andamos como no programando todo el cotorreo. Gente bonita, aquí andamos al 100. Han de ser como a las 4 de la tarde y no hay pedo, aquí andamos todavía. La neta, haciendo videos para ustedes, la neta, suscríbanse a mi video, soy Eddie Castillo. Aquí estamos programando con toda la gente y la neta está programando algo bien bonito, chido, la neta, mi gente. Ojalá y se la pasen bien, aquí estamos programando. Pues está fría. Ay, pues, ¿quieres que te la calentemos o qué? Ah, eso es lo que le digo, mi chido, mi banda, la neta, aquí estamos a ir a programación al 100. Cuidándome. Andamos de guarura al compa para que no le dé. Aquí. ¿Está bien, patrón, o qué pedo aquí? Ay, mero. Y todavía me pega una cantadita el vato. ¿Cuál quiere? Ahorita La- te la quiero que- que me quieras porque como tú no hay nadie más bonita en esta tierra que me hace soñar cada vez que me ve, me pone a temblar.
Aquí el patrón filmándole a... Es que me acaricia en cuestión de piel y hace sentirme orgulloso simplemente si juntos nos ven. Le dije, güey, la neta le dije, caminando de la mano. No, güey, te parece un primo, güey, vale verga, güey. Es mi razón de ser. Es que te amo, chiquitita. Ah, no mames, Lalo. Después de 8 años me dejaste, mi amor. Ay, ¿Viste mis defectos? No manches. Arriba de un Ey, Guanajuato, venía en perro. las patas, no hay pedo. El sobacón también era mi no compa, mames. pero eso se soluciona con pinche talco y desodorante. Ah, cómo eres vale verga, vato. Chido, mi amor, te amo. Quiero porque quiero que me quieras, porque como tú no hay nadie más bonita en pinche esta vato tierra baboso. y que me hace soñar cada vez que me ve y me pone a temblar. Me intimida cada vez que me acaricia, tú y nadie más. ¿Qué le dijiste, güey? Me satisface todos mis deseos en cuestión de piel. Y hace sentirme orgulloso simplemente si junto no caminando de la mano. Tú eres mi razón de ser. Pero nomás te que Oye, y así. Chido, mi banda, aquí estamos en otro video de Guayabitos al 100, programándoles todo al 100. Es sábado y han de ser como las 4 de la tarde. Y no hemos comido, la banda ya se me hace que ya está come y come. Aquí se come de todo, pescado, mangos, churritos y de todo. Churrito el que se dio este cabrón. Chido, mi banda, aquí la neta estamos al 100, carnal. Estamos al lado de un hotel a toda madre donde ya nos cagaron un chingo, güey. Pero no hay pedo, aquí andamos al 100, mi banda, aquí andamos programando a sus amigos de Castillo, cómo no. Dios los bendiga, aquí seguimos, chido. Pero el amor me cegaba, no me creías, pero no se te notaba. Ya que no apareciste en mi cama. Sí, güey, ya, Y que estaba soñando y te esperaba. Ese es para ti, mi amor. La historia tuvo un final desagradable. Y le dije la neta, única reconciliación no es muy probable. Y no me dejes, chiquita. Chiquitita. Pues ya me dejó, güey. Ese es para ti, mi amor. Vete a mi lado. Me hizo muchos problemas. Y mi vida se encontró todo un desastre. Sí me hizo llorar, güey, no mames. Los Guanajuato, perro. Ya me... Es que yo vengo de eso, no sé qué era mi banda aquí echando una cantadita nomás, de pura mamada. Pues no tenemos nada que hacer, toda la banda está bien triste. Y nomás grité yo, güey. Chido, mi banda, aquí estoy al 100, carnal. Y ya unos 2 se fueron de la rodada, pero aquí seguimos nosotros en Guayabitos, como no, 2018, rodada con los amigos. Y la gente se programó y la neta hay banda y hay gente y está al 100, carnal, todo el clima, el panorama, todo al 100, nomás faltan las cervezonas y las muchachonas, como no, al 100, mi banda, soy su amigo de Castillo, aquí estamos todavía en un video más, como no, chido, hasta la próxima.